Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík, 6 mac, 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé سب کچھ بھلا دیا، یہ وفا کا کیسا صلہ دیا۔ Ó bazi ókkol. Rohingyattu ekkán cis, añí zinná háile beínna foóra zagói hoódde, yiánolla bóliyoré Rohingya kamiyabir torof foóñsi nofaré. Bana foriyad sela dóri boi táke de. Barbar hoitó saidde ki, nizor sola bát, foriyad sola bát, bát no, somondor no, somondor banan nizor demak. Buzí nofaré. Noiya rifuzi óiye Bormar mazé 1,70,000-80 házar foijjonto. Zar decót taré rifuzi bana de íba óilde Borma. Guñça eduggún maincóre keéngorí kélai diyé en hoiddé. Aung San Suu Kyi loiyóre, Min Aung Hlaing loiyóre, Tamada loi, e tin sair fañs zone. Ekkán bisarolla bóliyoré, e Ruáingar ekkán hamolla bóliyoré, guñça dec keéngorí tobá gorí félailó. Behókore hók bóliyoré, buzáibolla bóliyoré, ekkán misá hotáre thikaibólla bóliyoré, 100tán misá hotá hoó foré. Ekkán misá hotáre hók hotár dóil goríyoré thiya goráibolla bóliyoré aró 100tán misá hotá hoó foré. Ekkán misá cisoré thiya goráibolla bóliyoré guñça dec báñgi dedde, toóu foijjonto fikir noódde ki, aññí gorídde ki, ódde ki. Aññí gorídde ki, ódde ki. Sólla hát dóridde foriyar, foriyar sólla bát noó, nizor sólla bát de. Nizottú honikiyottú moitto mon nái. Ók-cók goitto mon de, bou bointo mon no de. Fottí senelot añár breaking news zouk. Fottí senele añár breaking news post. Breaking news fottí senelor muúntu aiyók. Añár foto worldwide. Duniyai añáre sinók. Íba hoódde Min Aung Hlaing edde. Dhol Aung San Suu Kyi. Dhol de giyói ya, fuaiyóre dure tirin ói giyói ya ere. Dhol nái. Ene toóu maincé dhol Aung San Suu Kyi en hoódde. 1,75,000, korib 80 házar foijjonto noiya rifuzi óiye, foicá hána finar loiyóre beci obab óiye, hánar loi bóliyoré manúic moribolla bóliyoré korib kissú morer, kissú fuçer. Ar dusára arekkán cis roiyé fóñti, zará niki ham nofar, hodún dhore bore hamot zai nofarer, ar hodún CDM gorédde nozar, hodún dhore bore góttu hamot zai nofarer, góttu hamot zaiyum hoódde zaidde, hotókkonot abbar górot aái fari né nofari biccác nái. Ekkuare diloré duiyoré zagói foredde. Abbar górot wafes aái fari né nofari, yián biccác nái de hétolla, boóut kiyé hamot zar, boóut kiyé nozar. Híanolla bóliyoré sai kounsir maincé, ehón asé de kounsir asé, hamot no aiyé mottor kensel, hamot no aiyé mottor kensel. Maincóre endilla mojbur goijjé, mastorni ókkol nappi besedde. Maincóre endilla mojburot félaiyé 4 macor mazé, ibá kissúye hoódde, añáttu górot besibolla de kissú nái, añár fuzzíyan uaicca. Aññí CDM gorí goríyoré mori zargói. Decót táiye aññí, aññí dec sai, dec sai saiyóre dec añár feçot gólai diyum né. Decót táiye de añáre nosár. Añár fuain mori zargói de, aññí CDM ot mori zargói, añár fuain uaicca mori zargói. Aññí ar bordac gorí nofari. Age kessú thiañ foicá aiccíl, thiañ foicá híin loiyóre besi kini, kessú de asé gorí toriyóre háitam, besa kina nogoittám. Híin loiyóre kessú sorkari diuti goittám, ar de asé kessú híin loi gorí toriyóre háitam héndilla ariya ham horos goríyoré. Ehón uzu dhairek nappi besa goi foredde, 1 lak 1 lak thiañ diyé, 1 lak thiañ diyé de híin loiyóre noóile hodin háibo 10-12 din. 1 lak thiañ loi hoódde aññí hodin háiyum, CDM or mazé 1 lak thiañ diyé, aññí hodin háiyum. Hañdi hañdiyoré midiya ola ókkolóre hoódde. Toi 10-12 din háiyum. E 10-12 din híin baade ar ki gorí, ar de honó thiañ nodibó. Tar thiañ nodedde óile añáttu fuzzíyan asé de híinoré falibólla dec ki feçot gólai diyum né? Dec to honó feçot gólai di nofarim. Toi ki diya foribó? Feçe ziín thane híin diya foribó. Híin dibolla ki gorá forer? Hóde thiañ 1 lak diyé de híin loi nafi besi di. Héçe ó Baáz mottá náfi besi tó zai fari, no baáz mottá zai no fari. Náfi hodin beci bac, ze hátattú kúcbo laa deri, beci bac. Akser tin borat o dui borat de asé, eçe kuñir uggú. Toi ek borat náfi, mani ki mac fañs, mac tac, foñsá gala, kuccá, sewá, híin eriya, híin beser en hoódde beci bac. Toi wokto hóraf ói giyói de étalla bac foijjonto ki ói giyói, kúcbo boni giyói. Tóile manúicoré tin dinor hotá félaiyóre ek din hamot zai no faillé udda foçor gori hamottú neelai diyé. Tóile uade maincé kúciye kúciye hamot no zade. Curu curur mazé kúciye kúciye manúic hamot no zade. Añára CDM goríyum en hoódde. Ehón hamot zaito sailé uitará zaito no dedde, hamottú neelai dedde. Ek din hamot no za, tar foddin cancel. No aiyós ká hamot, en hoódde. Toi en hoódde óile manúic íba hoddúr mojburi ki fori giyói ya. Toi yar baade zaiyóre hoódde ki tui hamot no aiyós de, yíanor kofiyot de, ar baade toré hamottú neelaiyó dilam. Toi ehón kissú kissú website ókkole de asé, sai konsettí cúaris goríyore, fot átor dóre tuáñra meherbani goríyore. Tuáñra maincór, manúic hamot no aiyé de óile híinoré beton kaçi félo. Lekin tuáñra maincóre hamottú neelai no diyó, manúic beci duk far. Bormar military sorkar aró zodi sanction lagailé tara kúci de. Kiyá? Ducmon fice no táile salak ói no fare. Ducmon fice no táile salak ói no fare. Perecani no óile zindigir honó moza hásil gorí no fare. Zindigir mazé perecani táa fore. Lak kuthi asé de ítattú salon bát basi basi há forer. Lekin zattú kessú nai, baiyonor falda di, faicca masor holla di, hódar kosom lal moris di fá di, foror, foror, bakur, bakur, bakur thani one azze ser azze der baba, tin baba bori ori te bori. Honó sinta nai. Asé de ítattú ká sinta, kiyólla, uske paas ek dil hai yaar, 100 saal jeene ka. Hamein kya yaar, aaj hai to kal hai, aaj nahi ho to kal kis liye? Kaun sa zamane ka hai? Toi en hoilé íte aziya baade aró 100 bosór táibolla sinta asé, dor sombotti beci asé duwa, zattú sombotti nai, ítattú honó sintaiyó nai. Tóile hotá yián hoitó saidde ki, ehón Bormar mazé ziín manúic duk far, híinolla buliyóre cúaris goróinna banaiyé. Cúaris goróinna banaiyé mustokil. Tóile manúic hoddúr mojburot giyói, hoddúr mojburot zaiyóre foóñiccé goi. Sai konsir fóñti otometik. Ar zará niki éçe bútore zedún 90, 100ttú 155 uwá parti asé de, parti ín bekkúnoré dhaikké, ziín ziín decór bútore asé, ínoré dhakiyóre hoódde, tuáñra aiyóre añárar fóñti sáñt diba buliyóre, okká uggúa sain goró, habos goró, tuáñra NUG-r fóñti sáñt no diba buliyóre. Toi kissúye habos gorí félaiyé mojburot, kissúye kúciye kúciye gorí félaiyé, kissúye aró goríbo. Toi en hoilé íino tók héngoré faradde óile, híinoré kontrol gorí faradde óile, asté asté uinore goitté ar ki. Akser manúic mojburir zoriya tarár fot dóra goborodde. Ziyán goré, yían joldittú joldi gorí féla foré. Háliya hítarar bonduk de asé 350 óibo, dóra foijjé de. PDF olar, en hoór. Uitará hoódde ín añárar bonduk no. Militari uggúa eppóilla agil goi de asé ítarattí, íte dóra foijjé en hoilé íte hoódde no, muiyó gom asóm. Toi Mandalay thaimor mazé maramari óiye. Híin bonduk hár, saman hár, híino kessú fefarot no aiyé. Uite itar hór, ite itar hór, ite itar hór, mogor beci dicár dicár bonduk ókkol, cúndor cúndor bonduk ókkol, noya noya bethakra. Hoitó saidde ki, manúic endilla mojbur óiye de, mojburor zoriya kessú óibar nai, no óibar asé de. Amerikar mazé manúic Florida plane hoódde yíanor mazé manúic 100 zon mori giyói en hoór, 100 zon tuai no fare en hoór, 99 zon, ekzon faiyé, aró 99 zon tuai no fare en hoór, bilding báñgi foriyóre. Bilding báñgi foriyóre en hoór. Tóile guri ói giyói. Baki aziyar hotá eddúr. Incáallah, muúnti zaiyóre zeddúr foijjonto aró hotá di fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.